Tabok, kaku nwng twma rugi wngmani nini bwsla? Aini bwsala puila o khe bini bo yakung ekdom, ekdom himaya. Himaya khe wngye ang bo yakung sai ang bo himaya khe latha twiye sungye ang ma phaijao. Kintu ang Ishwarno Phola Kwtharno ang asamo bai. Aini angsala ma khloye se ma we se ma kha we se ma phaio. Bo nini chwla? Boni mung twma? Bini mung khe Chanakya Reang. Boni boyos bwswk rok naikha? Bini boyos khe 7 bosor. Age doctor rok nairok khe? Doctor rok nairikha bono. Ang no twinang di, o Silchar o twinang di, bono, abono ang asuk o Silchar o. Mane bo doctor nairokmani bithi rok chawi bo himmani da phro age? Himmaya. Himmaya, ekdom himmaya. Omorpur jora le chwng twinang nai ha. Himmaya. Himmaya mo ye. Jebo ang Ishwarni Calvary Hospital o se ang twinang nai. Mane tabok le himma kha de? Abo wngye ta o bo himmai ha. Pura kharma kha tabok? Kharmai ha. O, kharma kha. Hallelujah. Hallelujah. Tei khoroksa nwng le brekhe ma tongmani? Hwnkhe ang bo puila oro phai o latha songwi se ang bo jangni himaya khe wngye phaimo. Tabok le himma kha de nwng le? Tabok le ang bo himmai ha. Tabok ang himmai ye. Hwnkhe nini pal le twma wngmi? Aini pal khe ta o bwsa mano tor khauye. Bini bwsa bukno tabok bini serious. Boni rugi le koi mas wngkha? Bini rugi le 1 bochor kaja ha. 1 bochor kaja. Nwng doctor rok twlang kha de? Doctor o twina ha, hamri maya ang asuk o. Tre hakchal jaga o bo ang twijana maya, abo bo ya ang twina maya, abo bo ya. Ari bo ang khathaio ang. Mane nogo tongphro bai tabuk nirok bophro phaikhamo? Budbar o. Budbar o phaimani. Tabuk je oro phai bahai khe ongkuk? Ta khe bo ma se bo mukhang bo rok le kse e thang. Kwchebwi thangkha loge loge no. Hallelujah. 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 Aswk nung swthang hambai. Aswk wngkha. Mane, kaki nwng twma wngwi nwng oro phaimani? Ang wngmani khe, ani rok khe tala se. Maraya wngmani. Nini boyes tabuk bwswk wngkha? Bwswk rok wngkha se bono ba 50 rok 55 rok wngnai na. Tabuk to ma romya wngmani boyes to lai paikha nini. Nwng doctor rok naikha de, mane doctor thangkha de? Doctor thangmani nwng tumor hwnjago. Hwnkhe bono operation khaidi hwnjak ta. Hwnkhe ang le rang puisa kwrwi jaba khaijak manliya. Hwnkhe oro Langtharo thangdi hinwi bui bai hwnjak jakha ta. Hwnkhe hwnjagwi ang khaijak. Nwng puila first e nwng nini parani oro phai phuru nwng chukjak de, mane srangjak de bo tahai khe? Dorma khe phaijak ang gari sasi borok twi sima phaijak ano. Oh, borok tabuk le nini nwng himma kha de? Tabuk ani ang himma kha. Na, mane tabuk shokti phai kha de? Sale shokti phai kha. Age to nwng mane gari sak kamaya? Kamaya. Mane gari ni bo lamok maya? Lamok maya. Mane tabuk, mane nini ma romya wngmani le tabuk bahai wngkha? Tabuk le thagla ha ta. Thagla. Hallelujah. Hallelujah. Nwng kwbangma ochai rok bai naijak kha de samung samung? Mane naikha, naijak ha. Samung rok kwbangma ma rwjak. Samung rok rwjak. Ochai rok le tama hwn? Ochai rok bo ta hwsne bo bwrwi rok no rwdi, twi o rwdi. Saba bwrwi nwng nini bwsajwk rok no de? Oh, oh. Thik tongo. Takhum rok ma ta ha, rok ma ta ha. Kwbangma ma rw ha, acha, thik. Kuno kok kwrwi jani jan bisa jabo rwdi, abo kuno apoti kwrwi nwng rwmani, kuno mane, je borok bo nukmani se, nukmani no se nwng rwo bo onnai. Hallelujah. Hallelujah. Chwng tabuk tei khoroksa hai chini bukhukjwkno ang kisa ringnai, obo bor parani wngkha bai? Ha? Bor, ADC ni. Mandaini bo age ekdom khorang kwrwi, bo kok samaya khe sok phaimani, bono kisa ang bono oro ringnai, bo bahai khe tabuk kokrok de sama kha, boni khorang khwnalainai, bono yang kisa phaidi hinwi ang ringnai. Bo ekdom kok samaya do bo, bo basi hai tal bai rok si khailai bo age bo phai. Boni chwrai bo. Bai tabuk age mane oro tama wngwi oro nwng sok phaikha? Ang khe totra o khep khep wngwi kokrok saimaya wngwi tongo. Mane koi din nwng kok samaya wngkha oro? Kok saimaya mas kaisa tongkha, kok Ek mas nwng kok samaya. Nwng doctor rok naijakha de? Doctor naijakha, doctor thangmani hinkhe obo chini doctor ni rwgya, chwng hamri maya hinwi sao. Surijakma jaga rogo thangwi suri khe hamnai. Mane doctor rok already surrender rwjak? Doctor rok already surrender rwjak se. Mane chwng hamrwmai hinai? Hamrwmaya hinai. Ole, tabuk chwng jotono boni kok khnalaikha, ake bo kok kwrwi, bo ekdom kok samaya. Hambai. Hallelujah. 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 Boni nini para kisa sajdi. Nini para boro? Bora khawa. Nini bumung tma? Lakshmi Debbarma. Nwng songsar gwnang de, nini loge tongo de? Tongo. Nini loge tma khai tong? Kunu khaya, hai phano dogan rok no ri choliwi tongo ta. Thajak da jaga. Mane oro phaikha twi oro se tongwi thangkha, hinkhe tabuk khe chwraini exam tongmani bagwi nogo thangma tongwi kha ta. Oh, oh, oh. Tabuk khe nwng saichung tongkha ta. Acha, hambai. Hallelujah. Hallelujah.